Tes duab ntawm no yog muab AI txhua tawm los xwb. Ho qhov video ntawm no yog muab AI tool txua daim duab no ua video, nws tawm los zoo li no, zoo nkauj heev li. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yuav los qhia txog vib thi siv AI tool coj los txua duab thiab txua video pub rau nej thiab lwm lwm yam. Thiab hais rau nej hais tias qhov no yog kuv thawb thawb qhov video, kuv tseem tsis tau muaj leej twg los caum kuv li. Yog li ntawd kuv thov caw nej los caum kuv na. Kuv tsis tau muaj ib tug phooj ywg kiag li. Yog hais tias nej leej twg pom tau hais tias kev kawm paub AI los yog kev kawm paub siv AI tool coj los txua duab txua video txua lwm lwm yam ntau ntau yam heev es yog nej pom tau hais tias nws tseem ceeb thiab muaj nuj nqis rau peb lub neej pem suab, es thov caw nej los caum kuv es kuv yuav muab tej yam zoo zoo los qhia rau nej. Thiab xav qhia rau nej hais tias yog nej los caum kuv channel no nej yuav tau dab tsi? Nej yuav paub kev siv AI tool coj los txua duab, los yog AI tool coj los txua video, los yog video coj mus txua pauv ua video, los yog duab coj los pauv txua ua duab, thiab ntau ntau yam xws li kev sau ntaub sau ntawv. Kuv yuav los piav ib qho zuj zus hais tias nej yuav txua li cas thiaj tau, nej yuav mus qhov twg rau qhov twg, nej yuav nyem qhov twg rau qhov twg. Tsis cas pes nej yuav txawj phas xas Askiv kom zoo zoo es nej thiaj li los ua tau. Puas lab txawj me ntsis me ntsis xwb yeej ua tau lawm. Los yog hais tias koj ho tsis paub ntawv Askiv li los kuv yeej tuaj yeem qhia kom koj txawj txua thiab koj ua tau, tsuas yog koj ua raws li kuv hais xwb. Kuv mam ua cov video coj los qhia rau nej ib qib rau ib qib, ib ntu rau ib ntu, hais tias nej yuav txua li cas rau li cas thiaj li tau. Cov phooj ywg, kuv qhia rau nej, kuv yog AI na, kuv zaum no kuv tham no los kuv yog AI, lub suab los yog AI tib si tag nrho na. Mam sib ntsib dua lwm daim video cov me phooj ywg. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm los saib.